heddiw, plant yn ymateb i fwyd, yr wythnos hon, sarjeli afiach. Dim lliw gwahanol, gyda 2 flas posib, un neis, un afiach. Pob lwc! Popcorn caramel. Oh, no. Mae'n mega neis. Be mae'n ffosto? Yeah. Be mae'n testio fatha? Dach chi eisiau gwybod beth dio? Wy drwg neu popcorn efo menyn. O, di oes ddim y popcorn. Dach chi'n gwybod be oedd hwnna? Na. Dydych chi heb di cwblhau y sialens? Mae ceir yn dweud y gwir. Ti'n talu fyny? Okay. Go!